Hello everyone, welcome back to HM Chemistry channel. So today this is the second lecture of aromaticity chapter related to competitive exams. So today we are going to start anti-aromatic compounds in the detail. Okay. So the first property for checking if the compound is anti-aromatic or not, you must realize that they should be cyclic in nature. They must have planarity. Planar में you have to take sp2 and sp, both kind of hybridization. Third one, conjugation should be there. Molecule should be a conjugated system. And the fourth criteria related to the anti-aromatic compounds are they do not follow Huckel rule. They do not follow Huckel rule. Huckel rule को follow नहीं करेंगे. What rule they are following? They are following 4n pi electron rule. So they follow 4n pi electron rule. This is very important. What do you mean by 4n pi electron system? If I am putting n equal to 1, then 4 into 1, it means 4 pi electrons. If n is equal to 2, it means 4 into 2. It is 8 pi electron. If I am putting n equal to 3, then 4 into 3, it is 12 pi electron. And if n equal to 4, then it is 16 pi electron and so on. The one thing I want to tell you, all the students must remember this thing कि 4 का टेबल सबको आता है ना, 4, 8, 12, 16. सो 4 के टेबल में जो भी आ रहा है, जो काउंट आ रहा है 4, 8, 12, 16, ओके, ये टाइप का, उसके बाद क्या आएगा 20, है ना, तो इस तरीके का. तो ये सारे ही कंपाउंड्स क्या होंगे, एंटी एरोमेटिक कंपाउंड्स. ओके. और यू कैन राइट डाउन वन मोर थिंग, इफ अ सिस्टम इज हैविंग even number of even number of pi bonds present in the system, they are known as anti-aromatic compound. तो उन systems को क्या बोलते हैं, I am writing in short, anti-aromatic compounds. They are very important. Okay, these rules are very important. For example, I am writing this. सबसे पहले आप लोगों को ये देखना है टू चेक एंटी एरोमेटिक और एरोमेटिक कंपाउंड, हाउ मेनी पाई बॉन्ड्स आर देयर, 1 और 2, 2 पाई बॉन्ड्स आर देयर, इवन नंबर, तो इट इज एंटी एरोमेटिक. ओके. और यू कैन राइट 2 पाई बॉन्ड्स मींस हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन, एक बॉन्ड में 2 इलेक्ट्रॉन, तो 4 इलेक्ट्रॉन्स, 4 पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम. So it is a kind of anti-aromatic compound. For example, if I will give you this thing, okay, this kind of system is there. So if this kind of system is there, so you must understand one thing कि यहाँ पे 2 इलेक्ट्रॉन इसके और नेगेटिव भी 2 इलेक्ट्रॉन से मिलके बनता है. तो वी आर हैविंग 4 पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम. इट इज साइक्लिक, इट इज प्लेनर, okay, it is conjugated. So you must understood this thing कि whenever you are checking aromatic or anti-aromatic compound, so you must see all these 4 criterias for them. Okay. One more thing I want to write, for example, this one. Okay, again, how many bonds? 2, 4 pi electron system, it is anti-aromatic. So similar way, if I will write बोरोन वाला, ये बहुत इंपॉर्टेंट है. ओके, बोरोन का मैंने ऑलरेडी बताया था. ठीक है. तो हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स, इट इज 4 pi electron system. So these are the examples of anti-aromatic compounds. Okay. Now I'm going to the next slide and we are taking the another examples or the important points related to the anti-aromatic compound. So the next point, please write down, they are paramagnetic in nature. Paramagnetic means they are having some kind of unpaired electrons basically. Okay, when you draw the structures, paramagnetic in nature, unpaired electrons are present. So if unpaired electrons are present, so can I say this is ESR active compounds.
ESR means electron spin resonance. I told you in my first lecture कि इसके लिए आपको अनपेड इलेक्ट्रॉन चाहिए होते हैं, अदरवाइज मॉलिक्यूल ESR इनएक्टिव हो जाता है। ओके, तो यहाँ पे आपको ये याद रखना है, इन द हायर एनुलेंस द आउटर प्रोटॉन्स दे आर shielded highly shielded, and the inner protons of the aniline systems basically they are highly deshielded. Okay, so these are very important points and you must realize this thing कि ये चीजें आपको देखनी ही देखनी है। For example, if I want to say the third category of the compounds which is non-aromatic compounds, अगर हम इसको start करें तो non-aromatic compounds क्या होंगे? So let us start. इसको लिख लेते हैं, then we will take the examples. Please write down, if molecule lacks any trait of aromatic or एंटी एरोमेटिक सिस्टम, जो मैंने 4 प्रॉपर्टीज लिखाई थी, इफ मॉलिक्यूल लैक्स एनी वन ऑफ देम देन इट कम्स इन द कैटेगरी ऑफ नॉन एरोमेटिक कंपाउंड। वो कहाँ लाई करेगा फिर? नॉन एरोमेटिक कंपाउंड में। तो हम इसका एग्जाम्पल्स लेते हैं, फिर आपको समझ आएगा। फॉर एग्जाम्पल, इफ आई विल गिव यू दिस काइंड ऑफ सिस्टम, तो मैंने बोला था साइक्लिक चेक करना है, प्लेनर चेक करना है, कंजुगेशन चेक करनी है। आफ्टर दैट यू हैव टू चेक कि मॉलिक्यूल इज फॉलोइंग 4n+2 पाई सिस्टम और 4n पाई सिस्टम। 4n+2 means molecule is aromatic, otherwise the system is anti-aromatic in nature. Am I right? So please check, molecule is not cyclic, that's why one category it is not following, so it is non-aromatic in nature. इस तरीके से you have to check. Okay, planar mean sp2 and sp, I already told you. So this is the thing. For example, if I will give you this molecule, प्लीज सी हेयर, ऐसा, ठीक है। तो ये कौन सा हो गया? sp3। तो ऐसा सिस्टम इट इज नोन एज नॉन एरोमेटिक सिस्टम बिकॉज वी नीड sp2 और sp हाइब्रिडाइजेशन फॉर चेकिंग एरोमेटिसिटी और एंटी एरोमेटिसिटी। Okay, so now we are taking the examples one by one. Okay, first of all, I want to draw the molecules and then we will check. For example, ये कुछ molecules I am making. Yes, so I made few compounds here and we will check it is aromatic or anti-aromatic in nature. So let us start. For example, if I am having the first molecule, please check how many pi electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So it is cyclic in nature. It is basically having 6 pi electron. It is planar. Okay, so how to check planar? It must have sp2 or sp hybridization. And I told you how many sigma bonds are there. 3 sigma bonds means it is sp, okay, sp2 hybridized. So this kind of thing you have to do, okay, check करने के लिए। तो यहाँ पे सारा सिस्टम पूरा है, तो बेसिकली इट इज एरोमेटिक इन नेचर, सारी प्रॉपर्टीज पूरी हैं, तो इट इज एरोमेटिक। So this nitrogen which is having lone pair now attached with 2 lone pairs. So ये lone pair it is not localized lone pair, it is involved in resonance. So check how many electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pi electron system, conjugation is there. So basically it is aromatic system. Same way it is aromatic. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Only one lone pair is involved in the resonance. So it is also aromatic. So now coming to the next category. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Conjugation is there, cyclic system. But nitrogen lone pair, now it is localized because it is attached with one side double bond. So how many pi electrons are there? 6 pi electron system. So it is also aromatic in nature. Okay, so now coming to these kind of molecules, please check how many electrons, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So it is 6 pi electron system. 6 pi electron system.
So basically it is coming in the category of aromatic compound. So when I taught this concept in my class, so many students are confused with this thing कि this is not conjugated system, madam. Conjugated system means double single double single double single. Conjugation हमने स्टार्टिंग से ऐसी चीजें पढ़ी हैं +1 2 में, बट वेन एवर यू आर डूइंग द क्वेश्चंस यू मस्ट अंडरस्टैंड दिस थिंग. जो आपका चार्ज है, प्लीज राइट डाउन वन लाइन. चार्ज पूरे सिस्टम में जाए ना जाए, पूरे सिस्टम में जाए ना जाए, बट एटलीस्ट इट इज इन्वॉल्व इन कॉन्जुगेशन. Conjugation means one place to another place, you are moving the charge. Okay. So how to better clarify the concept? Please see this. If I am making this again, can I do this thing? This system I am making here and this charge I am taking here. So double bond is coming here and we are getting negative charge. So can I do this thing? ये वाला यहाँ और ये वाला यहाँ. So we are getting double bond here and negative here. So the negative charge over these two carbons, they are not at one position. It is involving in the conjugation, moving from one place to another place. तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए यू मस्ट अंडरस्टैंड कि इधर से उधर मॉलिक्यूल में जा रहा है या नहीं जा रहा. ठीक है, तो ये एरोमेटिक होगा. सो कमिंग टू दिस पॉइंट 1 2 3 4. So this is basically how many pi electrons are there and how many total count is there. Total count is 4 pi electron system. So it is anti-aromatic in nature. So this way you have to check the concepts. Okay. So now I am moving to the next few molecules we are taking. For example, I am taking this molecule. Okay. So this is cyclooctatetraene. So this is cyclic. Basically, all bonds are lying in one plane. Planar is there, conjugation is there, and when you are checking the count, basically 1 2 3 4. So 8 pi electron systems are there, and it is following basically the criteria of anti-aromatic compounds. Am I right? Anti-aromatic compounds होने चाहिए थे. But the problem lies with this thing कि this is expected basically, which we are calculating, but it actually non-aromatic. Why it is non-aromatic? Because it doesn't lie in the plane. The actual shape of the molecule is somewhat like this. Okay, so you can draw it is tub-shaped molecule. Due to tub shape, the molecule now it is not lying in the plane. That's why we are getting non-aromatic result at the end of the system. ओके ये याद रखना है. बाय सीइंग द मॉलिक्यूल आप लोग कभी भी नहीं बता सकते कि द सिस्टम इज प्लेनर और नॉन प्लेनर. Okay, so there are few compounds that in the reference books that you have to read and actually remember for doing the questions. ठीक है, so let us see one more example. For example, we are having this kind of system. Okay, so how many electrons are there? Again, 8 pi electron system, and it looks anti-aromatic in nature. But actually, it is non-aromatic. Why? Because due to the presence of negative charge, again the system lies in this position. कैसा रहता है? ऐसा. Okay, so it becomes non-planar. तो आंसर आता है non-aromatic in nature. Okay, so this is very important to remember. So now we are moving to the next category of the examples basically. So let us see. Yes, so I am moving to the homoaromatic compound. Very, very important and very confusing for the students also. Because whenever sp3 is there, they are marking ki this is homoaromatic. So I will give you one trick how to solve the questions. Homoaromatic system basically. Yes, please write down the system where, note down kar lo please, system where a stabilized conjugated system is formed
is formed by passing one or more saturated means sp3 carbon atom. So that system is known as homoaromatic. अब definition तो we have written, but what it actually means we will see with the examples. Please see. So I am making one example here. Please see here. This is the molecule which I am making. This is positive charge. Okay. Now we know that यहाँ single bond है दोनों side. तो basically it is sp3 hybridized carbon. तो इफ आई लीव दिस कार्बन, इसको इमेजिन करो अगर आप ये ना हो, ये यहाँ सीधा अटैच होता, तो यू कैन सी 1 2 3 6 इलेक्ट्रॉन सिस्टम. ओके, तो इट इज फॉलोइंग हक्कल रूल. तो वेन एवर यू आर हैविंग एनी काइंड ऑफ सिस्टम इन विच कंजुगेशन यू आर गेटिंग बाय पासिंग द sp3 हाइब्रिडाइज्ड कार्बन एटम, तो दैट इज बेसिकली नोन एज होमोएरोमेटिक कंपाउंड. ठीक है. तो एक्चुअल में ये क्या होता है मैंने आपको पीछे समझाया है. ठीक है, चलो प्लीज सी हियर. ओके, एक्चुअल में इफ आई वांट टू मेक द शेप, ऐसा होगा 1 2 3 4 5 6. द पॉजिटिव चार्ज इज सर्कुलेटिंग ऑन ऑल दीज कार्बन एटम एक्सेप्ट दिस. क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये क्या है, sp3 हाइब्रिडाइज्ड. इसको छोड़ के सारे सिस्टम के ऊपर पॉजिटिव चार्ज घूम रहा है, कंजुगेशन में है. तो दीज टाइप ऑफ सिस्टम्स आर नोन एज होमोएरोमेटिक सिस्टम. ओके. एंड वन थिंग आई वांट टू टेल यू, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये गलती करके आते हैं, होमोएरोमेटिक अपने आप बनाए आते हैं. जितनी भी रेफरेंस बुक्स आपकी हैं जो आप नेट के लिए प्रिपेयर करते हो, प्लीज रिमेंबर ओनली 3 compounds they have mentioned. Only 3 compounds they are writing as homoaromatic compound. मैं तीनों ही आपको इस वीडियो में बता दूंगी. एंड यू हैव टू रिमेंबर ऑल दीज मॉलिक्यूल्स फॉर डूइंग द क्वेश्चन. अपने आप से होमोएरोमेटिक कभी भी नहीं बनाना, अपने आप से बाईपास करके कभी भी उसकी कंजुगेशन ड्रॉ नहीं करनी. सिर्फ यू हैव टू रिमेंबर कि दीज आर द 3 molecules or 2 molecules which are existing in the reference books and acting as a homoaromatic compound. Okay, so this is very important. Yes. So now we are taking the examples of it. So coming to the next slide. So this molecule I'm writing here, this is positive charge. Can I write the molecule in such a way? Here I am making, okay, the bond and I am drawing positive charge here. Can I say this thing? Ki molecule is existing in this shape and we are getting positive charge over these system. 1 2 3 1 2 3 इन जगह पे हमारे पास पॉजिटिव चार्ज आ सकता है. इट इज रोटेटिंग बेसिकली, बट दिस सिस्टम इट इज sp3. दिस कार्बन इज sp3. ठीक है. सो इट इज इन द कंजुगेशन इफ वी बाईपास sp3 कार्बन, तो ये कंपाउंड हमारे पास क्या है, होमोएरोमेटिक. एक मैंने पहले लिखा, एक ये वाला मॉलिक्यूल है, तो यू ऑल हैव टू रिमेंबर इट इज एग्जिस्टिंग एज अ होमोएरोमेटिक कंपाउंड. Okay, it is very very important, so please remember it. So one molecule I am writing, this one. So now I am making one bridge with these two. Okay, so please write down, if in the option they are writing homoaromatic, then take on it. ठीक है. If in the options, option अगर दिया है तो you will take on homoaromatic, and if it is not given in the system, then how you will count 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. So 10 pi electron system, so it is basically aromatic system. So you have to remember these compounds as homoaromatic compounds. 1 compound, 2 compound and 3 compound. इन तीनों को छोड़ के अपनी मर्जी से कभी भी आपने होमोएरोमेटिक कंपाउंड नहीं लिखना है.
यही रेफरेंस बुक्स में तीनों हैं, और इस मॉलिक्यूल को कई बार 10 एनुलिन को ब्रिज सिस्टम में ले जाके वो ऐसा ब्रिजिंग से 10 पाई इलेक्ट्रॉन सिस्टम को एरोमेटिक भी लिखती है बहुत सारी बुक्स. सो यू हैव टू चेक, अगर इसका ऑप्शन में होमो एरोमेटिक दिया है तो यू विल टिक ऑन इट, अदरवाइज इट इज एक्टिंग एज अ एरोमेटिक सिस्टम. You have to remember it. So bye bye everyone. If you like the video, then subscribe my channel.